Нилъеда лъазе ккола, чӀужугӀадамалъе къимат исламияб диналъ гурони кьечӀо. ЧӀужугӀадамалъе тӀадегӀанлъиги исламияб диналъ гурони кьечӀо. ГӀадамазе эркенлъиги исламияб диналъ гурони кьечӀо. Дин ккола дуниялалъул рокъобги нилъ цинги хвасар гьарулел, ахираталъул рокъоб Аллагьасул гӀазабалдасаги нилъ хвасар гьарулел жо. Нилъ рилълъине ругӀаб сагӀат исламияб дин ракьалде рещтӀизегӀан, гьединго рещтӀун хадубгицин батӀалъи гьечӀо, цогидал диназул гӀадамазда аскӀоб чӀужугӀадан кинай гӀадан йикӀарай. ЧӀужугӀадан гьей ккола цониги бихьинчи гьечӀо, чӀужугӀаданалъул угьрисан вачӀарав гурев. Анбиял-русулал рукӀа, вализаби, шайихзаби рукӀа, гӀалимзаби рукӀа, бокьарал рукӀизе те, кинасего Аллагьас лъураб низам буго, эбелалъул угьриб гьуркьухъеб къадар 9 моцӀалъ вукӀи гурищха? Гьанже нилъ балайла гьей гӀаданалъул кинаб къимат букӀараб цогидал диназда аскӀоб. Мисалалъе босани, греказда аскӀоб. ЧӀужугӀадан жий хал гьабулаанила цо къайцӀалъун, щибгоха къиматго гьечӀеб. Жий йикӀанила базаралда йичулей, юсулей гӀадан, щибго жиндихъ ихтиярго гьечӀеб. Гьундусал, Индиялъул халкъалда жаниб, чӀужугӀадамалдасан гъоз абуланила, хӀакъикъаталда хвелги, жужахӀги, загьруги, бурухьги, цӀаги, гьелдасаги квешай йигин чӀужугӀаданин абун. Гьедин абуланила гъоз. ЧӀужугӀадамалъе щибгоцин хӀакъги букӀичӀеб гьиндусазда аскӀоб, Индиялъул халкъалда аскӀоб. Щибгоцин. Жий йикӀарай хӀакъикъаталда рус хведал, русасда цадахъ юхӀулейги йикӀарайго жий. Амма цинги ал-игърикъийин абунанила, цингиха гьел русанани, жодоца абулеб букӀаралдасан ккола чӀужугӀадан йигила цо загьруяб гъветӀ гӀадинасеб жо. Цинги афинал ккола нилъер цинги церехун рехсарал, гьалчиял ккола гъозда аскӀого ругел цоги къавм. Гъоз грекал, гъоз абуланила щибилавун, чӀужугӀадан йигила загьрудал гъветӀ. Жодоца абуланила гьей йигила чуруклъи шайтӀадул гӀамалалдасан. Жий цо бокьараб къайцӀа гӀадин жий йичулей. Амма румаз, римляназ щиб чӀужугӀадамалъе абулеб букӀараб? Гъоз абуланила, гьей йигила щибго рухӀго гьечӀей гӀадан, абуланила гъоз. Жодоца гъоз лъие кьулел гӀазабасан кколан, бухӀараб нах тӀуланила чӀужугӀадамалде тӀаде, чуяза хадуй гъой яхъархъуланила хвезегӀан, жодорго цо наслу цебейине цо кӀиго чӀужугӀаданги ккун, хутӀанщинал руччаби рукӀанила жодор берзукь, инжиталлъун, гьединанго хӀакъираллъун, щибго къимат гьечӀелъун. Ягьудиязда аскӀоб щибилавнани, ягьудияз гьей нагӀаналъун рикӀкӀуланила, чуруклъилъунги гьей рикӀкӀуланила, хӀакъикъаталда жий йикӀанила щибго къимат гьечӀей гӀаданлъун. Амма китайцал абунани, китайцаз абуланила, гьей йигила чӀужугӀаданлъинила, жинца талихӀ чурулей, щибго жиндасан чиясе пайда гьечӀей. Ва жодоцаги гьей юкъуланила русгун цадахъ хведал чӀаго. Гъов рус хведал, хӀакъикъаталда жиндие щибго бутӀаги гъолъие кьулеб букӀичӀеб буго. Амма христианазда аскӀоб щиб хӀал букӀараб абунани, нуецаго халабе. Англиялъул парламенталъ чӀезабураб буго Генри Самин абун султӀаялда жив вукӀараб заманиялъ, гьев вукӀун вуго 1509 абилеб миладиялдаса 1525 абилеб миладиялде щвезегӀан, гъоцинги парламентги бакӀарун жинца чӀезабуралдасан ккола, чӀужугӀадан жий йикӀунгутӀи бугила инжилалда квер хъвадулелъун, гьейла нажасаб жо бугин абун, чурукаб жо гьей гӀадинасеб. Гьединанго цебехунги жодоца чӀужугӀадамалъе гьарулел рукӀарал сифатасан ккола, инсанищила гьев, яги инсан гуреб жуйищила гьей чӀужугӀадан, рухӀ бугейищила, гьечӀейищила, гӀажаибал жодоца гьелда тӀад рижизарулел жо рукӀарало. Жалго гӀарабаз щиб абула? Жалго гӀарабаз. Нилъ рилълъина гӀарабазул нилъеца бициз. Жалго гӀарабаз хӀакъикъаталда жодоца гьабураб лъимер яс гӀадан гьаюнани, жал рукӀаралу кутакалдасан цинги барщун, пашманлъи загьир гьабун, чӀаго жодоца гъой юкъун, чанги чӀаго рукъулел рукӀаралугъал, цо кӀиго жодоца нахъеги тун. Гьеб Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасанги, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва иза бушшира ахӀадугьум бил унса», гъозул цуясда руххел бицидал яс гьаюнин абун. «Залла важгьу мусваддан», гъосул гьумер жиб кьер хисуланила. «Ва гьува казимун», ургъалил цӀунха. «Ятавара минал къавми мин суи ма бушшира бигьи», гъосда бицараб квешаб руххалица гъозда ккувухъе гӀадамасагъо вахчуланила. «Аюмсикугьу гӀала гьавнин», яги чӀвачӀугойищ гъой телей, «ам ядуссугьу фит-тураби», яги ракьулъищ гъой чӀаго юкъиле абун, «Ала саа ма яхӀкумун», Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго, гьез цинги гьабулеб жуялъул хӀукмуялъулго квешлъигойин абун. ХӀакъикъаталда гъодинан гӀарабазда жаниги букӀараб буго. Жал рукӀаралу жодоца яс гьаюнани гъой гъуялъуе рехуле чӀаго. ХӀакъикъаталда жодоца гьарулел рукӀарал гӀазабал чӀужугӀадамалъе бицанани, исламияб дин бачӀизегӀан цебе гӀарабаз батӀалъи гьечӀо, гӀарабал гурез батӀалъи гьечӀо, хӀакъикъаталда хварав чиясулгицин ракӀ гӀудилеб хӀал букӀул. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.